Tenemos un número de cursos, son cursos cortos en computación, operadores de máquinas de coser, panadería y soldadura. Aquellas personas que están interesadas, ¿cuáles son los requisitos que tienen que tener y dónde tienen que abocarse? Tenemos un perfil del joven, ¿verdad? Nuestro proyecto, como su nombre lo dice, Jóvenes Superpilas, va dirigido a jóvenes. Entonces, para computación tenemos un perfil de los 16 años a los 29. Tienen que traer dos fotografías y la copia de la partida de nacimiento o el DNI, con el de operadores de máquinas de coser, como son un grupo que está dirigido a la intermediación laboral, ¿verdad? Esto es jóvenes que van a aprender a hacer una camisa, a pegar una manga, un cuello, a armar, a enhebrar agujas. Entonces estas personas tienen que tener de los 18 a los 29 años, preferiblemente que tengan ya la segunda dosis de la vacuna COVID y que tengan su DNI, ¿verdad? Porque es un requisito que la empresa está pidiendo para que los contraten. La formación de este curso, operadores de máquinas de coser, dura 3 meses y reciben una metodología extra, ¿verdad? Para fortalecer lo que es la parte emocional, la parte actitudinal, aspectos de elaboración de currículo. Hablamos mucho de emprendimiento, de cómo hacer un plan de negocios. Tenemos otros cursos que los vamos a estar desarrollando en el sector 1 de Mayo, en la colonia Walter Perdomo, que es panadería y soldadura. Eso lo vamos a hacer en los talleres que ya la municipalidad tiene montados ahí, ¿verdad? Y en la cocina comunal de la 1 de Mayo, de la Walter Perdomo, perdón. Entonces ahí vamos a estar ofreciendo un curso muy corto de panadería que tiene una duración de 8 horas y un curso de soldadura, ¿verdad? Esto es para jóvenes que están entre los 17 y los 29 años. Jóvenes que quieren emprender, jóvenes que quieren trabajar. Son cursos cortos, como lo menciono, siempre el requisito, ¿verdad?, es que cumplan con la edad y que presenten su fotografía y su copia de identidad. El curso es totalmente gratis, lo estamos haciendo en asocio con la Municipalidad de Villanueva, en asocio con los líderes comunitarios. ¿Qué necesitamos? Jóvenes dispuestos, jóvenes con actitud, jóvenes que quieran, ¿verdad?, que quieran salir adelante, que quieran formar un camino hacia su futuro, que quieran establecer eso. Entonces, como organización, esperamos que los jóvenes de Villanueva se aboquen a la biblioteca virtual Empira, que está a un costado izquierdo de la Iglesia Católica en el centro de Villanueva, para que se puedan inscribir. Las matrículas cierran el 18 de febrero, así que pilas, ánimos, ustedes pueden. ¿En qué horarios tienen que venir a la biblioteca? La biblioteca los va a atender desde las 8 de la mañana hasta las 5 de la tarde con sus documentos, o si quieren solo venir por información también los podemos atender.